Hola amigos del Excel, hoy te quiero mostrar cómo combinar dos columnas de una tabla con Power Query. Para ello lo que hacemos es botón derecho, obtener datos de una tabla, se nos abrirá Power Query. Como podéis ver, ya se nos están mostrando las dos columnas de la tabla. Con Shift seleccionamos las dos columnas, botón derecho, combinar columnas, se nos abre esta ventana, elegimos que nos lo separe por espacio y cambiamos y le ponemos el nombre que queremos que tenga la nueva columna. En este caso va a ser nombre y apellido. Aceptamos. Ya se nos ha combinado la tabla y ahora lo que hacemos es cerrar y cargar, donde en la hoja existente, y que nos la ponga a continuación. Aceptar y ya tenemos las dos columnas combinadas con Power Query. Bueno, espero se hayan resuelto tus dudas. Si te ha gustado, dale a like, comparte y suscríbete para más vídeos como este. Déjame en los comentarios qué te ha parecido el contenido, cómo puedo mejorarlo o si quieres que haga algún tutorial específico. Me ayudarás mucho. También puedes seguirme en las redes sociales. Hasta pronto.